Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Ingdeng thongkep resirkep cleared up club amahangke thek arni apharman lapen koka kapang thaidam agari kachingkoi bang plikep lapen bang nerkep abang phu arenga hukesu ahir ingtang rakan pin. Lakha sirkep amreng constituency ke parlo charchim arong asor cleared up club amahangke thek arni apharman lapen koka aroi along kapang thir dam pen puthot kache dam thu ahut koka atowar along amat kachingkoi labang so tata mobile along kado kavi bang plikep suse aradu alang litum aphan tong sekot pen kheroni model hospital along an bonlo labang soang bong pen bang nerkep atum arenga hukisu ahir kang tangrak ajoini tong sekot pen biphu medical college along an ponlo Kheroni pen Sarhon Deron, Karbi Anglong News. District Press Club of Karbi Anglong atum pen National Press Day Katalon dun. Phaikuni ni phaikre trok arni ada porphai nerke pen District Press Club of Karbi Anglong lama ing thurpon aphitu porphai nerke bra achi tem apor chikimo ajai mek dengpon si ada porphai kebra achi tem apor DPC KMA phu digonto teron pen mai ke chari pon amaelong DPC ke chunbang Danielson be ahin pen mayathi bijai pon lapen alohi pachini pon thu labangso District Press Club of Karbi Anglong pen National Press Day Katalon pon along alohi sarpu kache tongdun Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh be MLA Dorsing Ronghang, MLA Rup Singh Teron, Karbi Anglong, SP, DC, EM, MSC do anche tongdun si mesen pen mai pachun pon. Balijuri ME School along Children's Day Ketalon pedupon. Phaikuni ni phaikre pli arni lakhakre troksi socheng dhenta angjok pani ke parlo Balijuri ME School along Sarthe Rongphar arong pen chepater piponsi klim somar arani ketalon pedupon. Bang so maya long Balijuri ME School along than bang phu bang phia tum chetong dun si maya long RDP dun lapen bang so maya long Sarthe Rongphar arong along HS asat lang ki un lapen HSLC asat lang ki un ari soi janga tuma phansi tami karcho pidupon sonsi Sarthe Rongphar arong pen hemrit kapang thirnai a hem tuna tuma phansi tami nong epi pajirpon son thak thaksi Sarthe Rongphar arong along pen chongda chot pen si asomar atum aphan kang tui ang deng an ki pale pon thek apon alang li tuma phan sitami nong epi pajirpon socheng dhenta ang kang along ke ong dung school along ke Hindi teachers mati than bang kadure ajok loge charle au somar atum sitami penang an akisum phonanglo Laso thak thak sidak Balijuri ME School along sitami Hindi teacher kavidet ajok lo charli o somar atum penang an kisum pen donanglo Lasi bang so puthak socheng themta mondol committee chunbang ake hai Komal Terong headmaster Balijuri Mrs Promila Kilingpi Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tobi aphan choning report labang so jai peng along nangche tongdun pen angjok pani high school me phu an parta socheng themta mondol committee chunbang ake hai Komal Terong lapen Balijuri ME School Managing Committee President ake hai Bura Singh Phangcho Balijuri ME School Headmaster Promila Kilingpi Language Teacher Bijoy Rongphar lapen Sarthe Rongphar arong adat atum nangche tongdun pen bangso ajai mek ing samjin pen pachun pon Rong mong ve pen Jona Singh tisu Karbi Anglong News Pila labangso ajai mek jasa met pet kedeng kupi kimang pen senali tum labangso ajai mek kedeng iglo than pachini ponikha Kardom lagi nili Pamela Kilingpi Balijuri ME School headmaster dadak nili school lo Balijuri ME School dadak Sarthe Rongphar aro tuneng pen no manela 7 November ni children day ni mane osomar to han ke pathu ki pipon late boktere school LP school umni umthomdo lape nili school malo nili school si malo lasi tuneng basi ki pipon pangcheng pon lato osomar aphan aning ke parongan isinili tung narong bong lo ka charlie ke paspon ke bang deng ki un pon krehinian deng ki un pon lahai dum han sita nili tung dong e ki pipon pangcheng pon lo lapen rong rup lapen ka charlie hin kachi hong asapo nili tung theklong lo lasto ki pipon pen lasi peneng chata nili tung bor i kirsat pen si labang so a program nili tung deng pon rong bong hemari ka chepaklar ne asa tama lapen lo ka charlie ki thek ne asa bimar to hasita nong e pipon lo ka charlie to hasita nong e pipon lo lapen kilun ki kan lahai sita tung do pon lo somar to aning ke parang ko somar hen lo manong thi ilit to manong ri ke
kilang niat tum lo la sila tuma phan ili tum lai hai ason ason a platform ili tum chapon lote mo alang tuma dire ba ke asu se thekon ko chini pun ko basi nili tuma hin lada ka to kalong do kok pasita nili tum un anpen mage por ipon lo dag nili school president tado nili school long sitame bali juri long sitame ato ka school sitame nili school ladak pen sitame non ha hamre long sitame inut ke advocate claim pon tadolo nasi non nili prang nili tum doktor engineer la hai seta ke pamani phan bori po la pen ke no ma ke education awareness mang doi lo nili do hai program ke claim pon masina se nili tum ningarong pi nasi thege monit ke malom so konsi ke ban so seta mesen asai claim kang ni ke lun ke kan butang bubat kan sengrong jasimet ke lo ke charlie lo hak nili tum sapi sak tun hanta ning ke rum pon nasi laku komol teron sar alang ita cepatuk pik ku kace baitu alang ita serious supervisor lo nili student lo aku nili bong lo nasi lahai tumpe nili tum cerap ceto lo pen aku rong si hekere sarmar tum sitanang cerap kan ceto lo Pini labang so ajai meglong aluhi aman pen ko mama senai jutong do nikla. Karbi Anglong Day celebration arni tara lang so aklamalong kecheng si arni peman pontang lo. Lason si Karbi pen khekre hini akheya tum pen chelang si Karbi Anglong Day peman pon si ning che parong pen si alira cham peman pon lo. Lapen phai kuni ni phai kre troxy arni Bollywood actor Shakti Kapoor lapen Ritu Reba atum ke wangji adim along si thami ke tang tang ason si thek pon long lo. Karbi Anglong Day celebration along cultural ke pathumati ke khan kilun si thami pedopon